Samið var við fyrirtæki í eigu forstöðumanns hjá innheimtustofnun sveitarfélaga að sinna hluta af verkefnum stofnunarinnar. Forstöðumaðurinn og forstjóri stofnunarinnar hafa verið sendir í leyfi. Mælt er með að hefja umfangsmikla brennslu sorps hér á landi og þykir Álfsnes heppilegasti kosturinn til þess. Þar gæti risið sorp brennslustöð innan áratugs. Olaf Scholz, Þýskalandskanslari, sagði í stefnuræðu á þinginu í dag að lítill minni hluti öfgamanna gæti ekki haldið þjóðverjum í gíslingu. Hann skaut föstum skotum á þá sem neita láta bólusetja sig. 12 ára sem hefur fjölgað verulega síðustu daga eftir að alvarlegur öryggisskalli uppgötvaðist forstjóri fjarskiptastofu segir ekki hægt að útiloka að 12 þrjótar hafi náð að brjótast inn í mikilvægan kerfishugbúnað. Þó að hinn margum talaði airfryer seljist í þúsundavís þessa dagana er það joggingallinn sem er jólagjöfin í ár forstöðumaður rannsóknarseturs verslunarinnar segir umhverfissjónarmið hafa vegið þungt í valinu. Gott kvöld. Við erum í smá erfiðleikum hérna eins og ætlum við að byrja á því að segja ykkur frá því að forstjóri innheimtu stofnunar sveitarfélaga útvistaði hluta verkefnum stofnarinnar til fyrirtækis í eigu forstöðumanns hjá stofnuninni. Nýr formaður stjórnar vill ekki tjá sig ástæðu þess að forstjórinn og forstöðumaðurinn hafa nú verið sendir í leyfi. Innheimtustofnun sveitarfélaga sér innheimtu meðlags og með skrifstofur í Reykjavík og Ísafirði. Samkvæmt nýjasta ársreikningi voru innheimtar meðlagskröfur á einstaklinga upp á tæplega 3,4 milliarða króna í fyrra. Kveikur hefur undanfarnar vikur skoðað málefni stofnarinnar og fengið staðfest að lögmannstofan Officio EHF í eigu Braga Axelssonar, forstöðumanns skrifstofunar á Ísafirði, hefði síðum afmörkuð innheimtuverkefni fyrir innheimtustofnunina. Kveikur óskaði eftir afriti af öllum verktakasamningum sem stofnunin hefði gert. Forstjórinn Jón Ingvar Pálsson staðfesti við Kveik fyrir helgi að gerður hefði verið samningur við lögmannstofu Braga afmarkaða löginnheimtu. Forstjórinn vildi ekki afhenda samningin og vísaði til trúnaður og viðskiptasjónarmiða. Kveikur óskaði eftir endurskoðun á þeirri ákvörðun en í millitíðinni sendi ný stjórn stofnunarinnar forstjóran í leyfi. Samkvæmt heimildum Kveiks var kurr meðal hluta starfsmanna innheimtustofnunar vegna þessar útvistunar innheimtu til fyrirtækis Braga og þeir talið fyrirkomulagið óeðlilegt. Tryggvi, þetta hljóma svona eins og menn hafa verið viðskipti við sjálfa sig í opinberu starfi, er það svo? Já, þetta er unni þannig að forstjórinn þarna, hann gerir samningu fyrirtæki í eigu forstöðumanns, síns undirmanns. Forstjórinn sjálfur er ekki tengdur fyrirtækinu, virðist vera, en það er sérst forstöðumann er þarna eigandi þessar lögmannstofu. Bragi Axelsson, við náðum tala honum í dag. Hann er náttúrulega í leyfi núna eins og kom fram áðan. Hann vildi ekki koma í viðtal en sagðist hins vegar ekki telja að væri neitt óeðlegt eða óvenjulegt við þennan samning og vissi ekki hvers vegna hann hefði verið sendur í leyfi og skipt stjórnina. Þetta hefur unni verið bara hagfellt fyrir innheimtustofnunina að koma þessu svona fyrir. Svo náðum við í forstjóran Jón Ingvar núna rétt fyrir fréttir. Hann sagðist verið þröngri stöðu og í raun ekki vita hvað máli snerist en að hans viti hefði ekkert verið gert rangt eða óeðlega. Ríkisendurskoðun hefur verið að vinna að heildar úttekt á innheimtustofnuninni, ljóst hvað hefur eitthvað komið út úr þeirri úttekt? Já, þetta er sem sagt almenn úttekt sem er tilkomin vegna fyrirætlana að færa verkefni innheimtustofnunar, það er að segja að innheimta meðlaga, þeim sem skulda meðlaga í landinu, frá innheimtustofnunin, sem sagt sveitarfélagastofnuninni og undir ríkið. Og það kom fram í fréttatilkynningu sem var send út seinnipartinn í gær, að Ríkisendurskoðun hefði talið svör sem hún hefði fengið frá innheimtu stofnun við sínum úttektar spurningum ófullnægjandi en væntanlega heldur úttektin núna áfram það ekki komið að loka niðurstaða. Og nýstjórn skipuði með miklum látum í hvelli, það frekar óvenjulegt. Já, það virðist vera þannig að gamla stjórnin nú bara ákveður að segja af sér þarna á mánudaginn, gerum það. Og nýir stjórnarmenn tilnefndir og boðaðir bara í ráðuneytið á fund og skipaðir á staðnum og svo strax kvöldi ákvaðir að senda þessa tvo yfirmenn þarna í leyfi. Aldís Hilmarsdóttir, yfirmaður hjá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, hún er nýr stjórnarformaður
og við tölum við hana núna í dag og hún talaði svona á það leið að helstu verkefni nýra stjórnenda eða nýju stjórnarinnar, þetta svona starfsstjórn væri bara einfaldlega að stjórna og haldi utan rekstur stofnarinnar og sjá hvað, hérna, hvernig reksturinn gengi og svoleiðis en líka auðvitað svara beiðnum ríkisendurskoðunar ef að þær koma einhverja fleiri beiðnir um gögnuðu upplýsingar en hún vildi ekki tjá sig ástæðu þess að af hverju þetta hefði, þessi menn hefur sendir leið hinsver. Takk fyrir það, Tryggvi. Og við ætlum að snúa okkur öðrum. Hagkvæmara að brenna sorpin urða og þykir álitlegasti kosturinn að byggja sorpbrennslustöð í Álfsnesi. Kostnaður við slíka stöðir á bilinu 20 til 35 miljardar króna. Í dag úrgangur kerður upp í Álfsnes. Hann urðaður og mokað yfir hann. Því skal hætt og nýra leiða til að farga úrgangi leitað. Starfshópur á vegum sorpu, kölku sorpeðingarstöðvar, sorpstöðvar Suðurlands, sorpurðuna Vesturlands og umhverfisráðuneytisins hefur komist að þeirra niðurstöðu að besti kosturinn sé að reisa sorpbrennslustöð í Álfsnesi. Urðun ekki lengur í boði, verður það ekki eftir einhver ár og þess vegna samfara því að við ætlum að auðvitað að standa okkur miklu betur í að flokka og endurnota og allt þetta og draga úr umfangi þess úrgang sem þarf að brenna, þá þurfum við að koma okkur upp farvegi til þess að brenna og framleiða orku. Vissulega væri hægt að flytja úrganginn út til brennslu, en sú leið þykir áhættusöm. Ríki Evrópu eru að þrengja reglur og hækka gjöld. Og allt eins víst að einn daginn verður sú leið ófær. Þá sætum við uppi með ruslahaug sem losna þyrti við. Þorlákshöfn, Straumsvík, Helguvík og Grundartangi komu til greina, en Álfsnes þótti besti kosturinn. Út frá hreinni og klárri flutninga hagkvæmni þá Álfsnes besti kosturinn. Helgi segir að íbúar ekki þurfa óttast sorpbrennslu í næsta nágrenni. Nærtakast að benda á Amager Bakka í Kaupmannahöfn sem bara í miðri byggð mjög stór stöð, 600.000 tonna stöð og margir Íslendingar þekkja hana, það skíðabrekka á þakkinn á henni. Til samanburðar myndi stöðin í Álfsnesi afkasta 130.000 tonnum á ári. Boltinn nú hjá áðurgreindum eigendum sem þurfa ákveða hvort og með hvaða hætti stöðin yrði reist. Til að mynda muna miklum hvort stöðin yrði rekin af sveitarfélögum eða einkaaðilum. Ef að stöðin byggð af einkafyrirtæki sem að fjármagna sig á þeim markaði og það eru fjárfestar sem gera ávöxtunarkröfu, þá þurfa hliðgjöldin að vera það bil 40 krónur á kíló. En ef að opinberir aðilar standa þessu verkefni og hafa aðgang að ódýrara fjármagni og gera lægri ávöxtunarkröfu, þá eru hliðgjöldin nær 20 krónum. Áætlaður kostnaður 20 til 30 miljardar, en langt í að stöðin rísi. Taka þarf ákvörðun, vinna skipulag, hanna, sækjum leyfi, fara í útboð og loks byggja. Jafnvel þó við myndum ákvæði í dag að fara stað þá örugglega 8 ári að hún verði komin í notkun. Fjármálaráð telur að ekki sé samhljómur milli stjórnarsáttmála og framlagðrar fjármálastefnu. Þá verði ríkisstjórnin að horfa til langs tíma í ljósi öldrunar þjóðarinnar. Fjármálaráð hefur skilað Alþingi álitsgerð fjármálastefnu til ársins 2026. Fjármálaráði ætlað að meta hvort fjármálastefna og fjármálaáætlun fylgi grunngildum opinber fjármál. Í álitsgerðinni sem var skilað í gærkvöld segir að þó útlit sé fyrir að kostnaður hins opinbera sé töluvert lægri en gert var ráð fyrir í fyrri áætlunum megi það ekki glepja stjórnvöldum sín. Ljóst sé að útgjöld vegna öldrunar þjóðar aukist mikið næstu 3 áratugi þar sem hlutfall starfandi fólks í landinu minnkar. Fjármálaráð segir að ekki verði hjá því komist að horfa lengra fram í tímana til næstu 5 ára eins og nú gert. Að óbreyttu sé útlit fyrir að hækkandi aldur þjóðarinnar kalli á að huga sé að framleiðni í hagkerfinu og verðmætasköpun til framtíðar. Þá gagnrýnir ráðið að samhljóm skorti milli stjórnarsáttmála og fjármálastefnunar. Í stjórnarsáttmálanum talað að hagkerfið muni vaxa til velsældar með jákvæðum áhrifum á afkomu hins opinbera og skuldir. Til þess ekki vísað með beinum hætti í fjármálastefnunni og segir ráðið það ekki anda gagnsæis. Að auki telur ráðið að stjórnvöld þurfa að útskýra hvernig þau ætla að örfa hagvöxt og hvers megnu opinber fjármál séu almennt til að stuðla að sjálfbærum hagvexti yfir höfuð. Ásgeir Brynjar Torfason, sérfræðingur í opinberum fjármálum og situr í fjármálaráði. Hvað þýðir það að það sé ekki samhljómur á milli stjórnarsáttmála og stjórnarstefnu? Eru þið í andstöðu hvort við annað eða hvað er? Nei, alls ekki. Ég vil taka fram, ég tala hérna bara samt fyrir mig sjálfan. Ráðið talar í gegnum álitin sín sem komið á vef þingsins og við erum að benda á að vegna þess eins og ég talaði við hérna síðast að kosningarna voru svona seint, það verður að leggja fjármálastefnu nýra ríkisstjórnar fram eigi síðar en fjárlögin. Fjárlögin verður síðan að afgreiða fyrir árslok
Þannig að það er ekki tími til að fjalla stefnuna núna, það verður gert í janúar, en áliti kemur allavega inn í fjárlaga umræðuna. Það sem við erum bara að benda á að það fullt af orðum eins og efla, bæta, styrkja inn í stjórnarsáttmálanum, eðlilega, það eru pólitísku línulagðar. Stefnan á síðan að birta svona fjárhagslegu útfærsluna á því og núna kemur stefnan fram tveimur dögum eftir að sáttmálin. Við gagnrýndum það fyrir fjórum árum þegar þessi ríkisstjórn kom fram með sína fyrstu stefnu. Þá var það unnið hratt á tveimur vikum en við erum hins vegar bara væntum þess að það verði þá útfært nánar í fjármála áætlunni í vor og í umræðunni í janúar þessa stefnu. Fjármálaráð segir að það sé ekki tekið nægilega mikið tillit til öldrunar þjóðarinnar. Já, það kom út mjög merkileg skýrsla í maí langtímahorfur, það sem hefur verið að horfa til 30 ára, ekki bara þessar 5 ára áætlunar og öldrun er eitt, loftslagsváin er annað og þetta bara þýðir það eru færri vinnandi á bakvið sem ekki vinnandi og þetta þarf náttúrulega birtast í tekjuöflun og útfærslum í tölulegum markmiðum sem eru settar þá í stefnunni og áætluninni. Óskar Brynjar, takk fyrir komin í beina útsendingu til okkar og við ætlum að fara til útlanda. Ólaf Scholz skaut föstum skotum á andstæðinga bólusetninga í fyrstu ræðu sinni sem kanslari í þýska þinginu í dag. Hann segir að ekki verði liðið að lítill minnihluti öfgamanna þröng við vilja sínum upp á alla þjóðina. Vikaði síðan sjálfs tók við kanslaraembættinu af Angelu Merkel í stefnuræðinu lagðan áherslu á loftslagsmál og baráttuna við koronaveiruna. Ich möchte, dass wir alle zusammen in Deutschland 30 Millionen Impfdosen bis Jahresende in die Oberarme kriegen, als erste Impfung, als zweite Impfung und als Boosterimpfung. So kriegen wir es hin, die vierte Welle hinter uns zu lassen. Verð gengur að bólusetja í Þýskalandi en í mörgum öðrum löndum Evrópu. 70% þjóðar eru bólusettir, á meðan hlutfall 80% í Frakklandi. Kanslarinn sendi andstæðingu bólusetninga tóninn. Aber genauso klar ist, wir werden es uns nicht gefallen lassen, dass eine winzige Minderheit von enthemmten Extremisten versucht, unserer gesamten Gesellschaft ihren Willen aufzuzwingen. Dieser winzigen Minderheit der Hasserfüllten, die mit Fackelmärschen, mit Gewalt und Morddrohungen uns alle angreift, werden wir mit allen Mitteln unseres demokratischen Rechtsstaats entgegentreten. Unsere Demokratie ist eine wehrhafte Demokratie. Scholz lagði áherslu á málefni innflytjanda og hét því að auðvelda fólki að fá ríkisborgararétt eftir 5 ára búsetu í Þýskalandi. Líkt og margir vestrænir leiðtogar hefur hann áhyggjur af aukinni spennu við landamæri, Úkraínu og Rússlands. Jede Verletzung territorialer Integrität wird ihren Preis, einen hohen Preis haben und wir werden hier mit unseren europäischen Partnern und unseren transatlantischen Verbündeten mit einer Stimme sprechen. Úr þýskri pólitíki íslenska þingmenn gagnrýndu fjármálaráðherra harðlega í dag fyrir að nota orðið glaðning desember upp og öryrkja. Formaður Flokks fólksins sagði fólk verða fátækara og fátækara og ráðherra hefði engan skilning á því. Orðið er frjálstundir liðnum störf þingsins á Alþingi og í dag rættu þingmenn stöðu barna sem hælisleitenda, neyðar ástand í geðheilbrigðismálum, menntun barna með sérþarfir og síðast en ekki síst fátækt í desember og jólabónus. Formaður Flokks fólksins brást hart við orðum fjármálaráðherra í 10 fréttum okkar í gær, þar sem hann sagði að örorkulífeyriskerfið ætti ekki að byggja á viðbótargreiðslum og óvæntum glaðningum, heldur ætti kerfið sjálft að standa undir sínu hlutverki. Við eigum ekki að vera með neina sértækar auka greiðslur, heldur á grunnkerfið að duga. Þetta segir hæstvirtur fjármálaráðherra núna í blúsandi COVID, blúsandi verðbólgu, þegar fólkið verði fátækara með degi hverjum og þar koma jól. Þessi sami fjármálaráðherra, hann hefur annan aðra tilfinningu gagnvart fyrirtækjunum í landinu. Þar myndan segja að þegar að grunnkerfið dugar ekki, þá verðum við að bjóða akkurat upp á þessar sértæku aukagreiðslur. Fleiri þingmenn tóku í sama streng og ítrekuðu fyrir yfirlýsingar að pósthólf þeirra væri sneisa fulla bréfum frá fátæku fólki í neyð. Sú frumskylda æðsta gæslumanns almannafjár að sjá til þess að fólk svelti ekki og að börn þess svelti ekki er ekki glaðningur, heldur einmitt eins og orðið með sér skylda.
Forstjóri fjarskiptastofu segir ekki hægt að útiloka að tölvuþrjótar hafi náð að nýta sér öryggisgalla í tölvuhugbúnaði sem uppgötvaðist í síðustu viku. Unnið er að því að uppfæra öll mikilvæg kerfi hér á landi. Tilraunum til árás á tölvukerfi hefur fjölgað mikið. Þetta er einn umfangsmesti og alvarlegasti öryggisgalli sem upp hefur komið og snertir meðal annars mikilvæga innviði á sviði orku, heilbrigðis og fjármála en einnig fjarskipti og samgöngur. Óvissu stigi almannavarna var lýst yfir á mánudag og hefur netöryggissveitin Certis unnið að því að lágmarka mögulegan skaða. Forstjóri fjarskiptastofu segir að engin tilkynning hafi borist að tölvuþrjótar hafi náð að brjótast inn í mikilvæga innviði. Þessir aðilar hafa uppfært sín kerfi og þau eru öll í góðri virkni, hugsanlega með einhverjum smáskerðingum, en þau eru talin vera örugg í dag eins og hægt er. Þannig að þeir eru búin að uppfara kerfin en við vitum ekki hvort einhver hafi mögulega sloppið inn á meðan þessi galli var til staðar. Það er rétt, að meðan að gallin var til staðar eða er til staðar er alltaf mögulegi að einhver hafi smygt inn einhverjir óværu sem að situr svo bara og bíður og verður hugsalega notuð síðar. Það er í raun og verið kannski stóri áhættu þátturinn sem við erum að reyna að meta núna og skoða þá hvað er þetta að gera til að reyna að fyrirbyggja það eins og hægt er. Almenningur á ekki að þurfa óttast að gallin verði notaður til að brjótast inn í heimilistölvur eða farsíma, en fólk þó meint á að uppfæra vírusvarnir og annan hugbúnað leið og uppfærslur eru kynntar. Hrafnkell segir að tölvuárásum hafi fjölgað verulega á undanförnum dögum. Við verðum vör við það að það sé verið að reyna að kanna hvort að veikleiki sé til staðar. Það er svo kölluð skönnun á þessum kerfum og við verðum vör við stór aukna traffík hvað það varðar. Hvort að það sé einungis frá óprúfnum aðilum eða hvort þetta séu greiningafyrirtæki í bland. Við vitum það ekki alveg, en það má gera fastlega ráð fyrir því að í þessari traffík séu talsvert af glæpamönnum. Hreinsunarstarf í þeim bæjum sem urðu verst út í hamförunum í Kentucky í Bandaríkjunum um helgina tekur langan tíma. 12 börn voru í hópi þeirra 74 sem létust í ríkinu þegar skýstrókar skildu eftir sig slóð eyðileggingar. Það yngsta var 2 mánaða. Í bænum Bowling Green létust 15 manns, þar voru 10 úr 2 fjölskyldum. Anna Young bjó í næsta húsi við Besitz fjölskylduna, 4 börn þeirra létust, þar að 2 kornungar stúlkur. Knowing that you're not going to see your neighbors no more, knowing that that baby soon be a year old and their word will die is dead and one of the little girls, she was so pretty, both of them was just beautiful little girls. Eyðileggingin algjör, skýstrókarnir jöfnuðu mörg húsana við jörðu. Í rústurum átti sjá hátíðarinnar framundan, jólatré sem búið var að skreita. Það var eitt forra sem veðurhamurinn hafði ekki eyðilagt í þessu hverfi. Think about Mayfield and we're strong. We're strong people here. We will bounce back. And you know, that's the thing about my brother. Not only was he a strong man physically, he was a strong man mentally as well. Ekki hefur verið hægt að bera kennsla á 8 af þeim sem fundust látnir. Svo elsti þeirra sem lést var 98 ára. Að mistakosti 1000 heimili eyðilögðust í Kentucky. Í gær höfðu safnast tæplega 10 milljónir bandaríkjadala í sérstaka neyðarsjóð. One minute you got what you need, next minute you don't have anything. You know, it's just that fast. It's unreal. Það áttur hingað heim og að allt öðru. Þrátt fyrir milljandi sölu hlýtur steikarpotturinn Airfryer sem kallaður hefur verið fótanut þækja ársins 2021. Ekki nafnbótin að jólagjöf ársins. Jogginggallinn hreppir hnossið í ár og að sök forstuðumanns rannsóknarseturs verslunarinnar réðu umhverfi sjónarmið þar miklu. Rýnihópur á vegum rannsóknarseturs verslunarinnar hefur undanfarnar vikur rannsakað hver sé jólagjöfin í ár. Eftir gagnaöflun og samtölu við verslunarfólk og neytendur var niðurstaðan sú að hinn sígildi jogginggalli er jólagjöfin í ár. Velíðan er greinilega eitthvað sem skiptir okkur miklu máli í ár. Það svona notalegt og kósi, notalegur fatnaður var það sem að rýnihópurinn nefndi oftast. Og einnig greinilegt að umhverfissjónarmið eru vinsæl. Fleiri gjafir rötuðu í umræðuna jólagjöf ársins. Þar á meðal hinn margum talaði Airfryer sem djúpstekir hverskins kræsingar og rennur út eins og heitar lummur. Og við höfðum einnig sambandi við verslanir og óskuðum eftir að fá sem sagt, upplýsingar 3 söluhæstu sérvöru nóvembermánaðar. Samkvæmt þeirri niðurstöðu þá var Airfryerinn hæstur. Allavega 1600 eintök af Airfryer sem seldust í nóvembermánuði. Það er hérna
raftæki ársins. Ég myndi jafnvel segja að þetta væri sko fótanutæki ársins 2021. Fréttastofa tók nokkra tali og ljóst er að jólagjafir landsmanna verða fjölbreyttari í ár. Hver er jólagjöfin í ár að þínu mati? Bara samverustund. Það er bara eina. Ég séð neitt svona sérstætt sem ég gæti séð jólagjöf ársins. Það langar þig helst að fá? Veistu, já, allt. Og hver er jólagjöfin í ár að þínu mati? Það er góð spurning. Já, kaffibólli. Hver er jólagjöfin í ár að þínu mati? Tesla. Er það ekki? Hvað, er það tala um hvað þig mest í sjálfa? Tesla. Í Kastljósi í kvöld ræðir Einar Þorsteinsson við Valgerði Halldórsdóttur félags og fjölskylduráðgjafa. Hún er einnig formaður félagsins stjúptengsl, en jólin geta verið krefjandi fyrir börn og fráskilin og foreldra. Og þá er það verið, það eru hlýindi og rigning í kortunum, Hrafn, er þetta rauðjól? Já, það er nú ekki hægt að kannski að segja það. Þetta er nú hann svo ennþá 10 dagar cirka í jólin. Þannig að það getur margt gerst og þar á milli, en það verður óvenju hlýtt á morgun og hvasst, svona slæfuðis rigning hérna suðvestanlands í fyrramálið. En síðan er svona verið að spá svona háum þrýstingi svo um helgina og eftir helgi. En þannig að það verður lítil úrkoma þegar náttúrulega þessi snjó sem er fyrir norðan og austan að hann tekur upp og verður aukt og svo lítil úrkoma eftir það. En það getur svona samt þessi hæðamerki það svona brotna svolítið upp svo kannski í kringu jólin og svona meira lægðarmerki. Þannig að það gæti alveg, og það kólnar það mikið, það gæti alveg fallið einhver snjókoma kringu jólin. Þannig að það er ekki útilokað. Nei, það er ekki útilokað. En þú fer nánar yfir viðspóna næstu daga á eftir íþróttum sem að Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Spennan eykst á HM kvenna í handbolta. Stórleikur var í dag þegar Norðmenn og Rússar börðust sæti í undanúrslitum. Breiðablik leikur á morgun sinn síðasta leik í riðlakeppni meistaradeildarinnar. Blikar mæta þá Paris Saint-Germain ytra. Sergio Aguero hættur að spila fótbolta. Aguero gerir það af illri nauðsyn að læknisráði vegna hjartavandamála. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Samið var við fyrirtæki í eigu forstöðumanns hjá innheimtustofnun sveitarfélaga að sinna hluta af verkefnum stofnunarinnar. Forstöðumaðurinn og forstjóri stofnunarinnar hafa verið sendir í leyfi. Mælt er með því að hefja umfangsmikla brennslu sorps hér á landi og þykir Álfsnes heppilegasti kosturinn til þess. Þar gæti risið sorpbrennslustöð innan áratugs. Olaf Scholz, kanslari Þýskalands, sagði í stefnuræðu á þingi í dag að lítill minni hluti öfgamanna gæti ekki haldið þjóðverjum í gíslingu. Hann skaut föstum skotum á þá sem neita að láta bólusetja sig. 12 ára sem hefur fjölgað verulega síðustu daga eftir að alvarlegur öryggiskalli uppgötvaðist. Forstjóri fjarskiptastofu segir ekki hægt að útiloka að 12 þrjótar hafi náð að brjótast inn í mikilvægan kerfis hugbúnað. Þessu lokið hérna hjá okkur í kvöldurum að klukkan 10 verði sæl.